Nis is mála go leor agan a bheith go le siopadóireacht, agus nar héimiid is siopadóireacht bín annach chuid cinní le duineh. Smuoinnig gur nar hen tú go dtí an olbharga. Bíonart cinenne íanamh bhosca móra áil de chalóga nó an bosca beag. Céir é an luachas fearr. Bhfuil méid géire an méid sin chalóga nó briscí nó péra de áil nó an leor an bosca beag. Agus bíon tú gan áras is smuoineh ar méid airgead a chahabh got. Bhfuil an gá méid sin airgead a chahabh. So nniu tá muid féchant na margadh a bhín ag na siopaí agus tá muid chun píosa mata dhéanana bunathe Ná tá mínta difriúla ag an gostaméir agus an siopadóir. Mar chostaméir tá mis sé ggéir méid is lú airgead a chahabh sa siopa, ach an siopadóir tá si ggéir go gaithid tú níos mú airgead, agus tá seifteanna agus clásanna difriúla acu chun tú bhela chu níos mú airgead a chahabh. Agus ag dearan le cai tusan cinenne dhéanamh an fiú an rud seo an targad seo a chahabh nó an rud seo a cheannach. Tá rá aib difriúil scríofa gomsa ar an gláir an seo aniu, agus tá muid chun féchant ar an géad cheannant ar dús. Is 5 scríofa rinne muid é seo an tachtan chaite an strátéisi chun 5 scríofa a réiteach, an chéad rud ná go léon tú an ceist faoi gó. Tá sé sin fearr habachtach. Go minic curtaisteach ólas nach dastíon don ceist chun an aib réiteach, agus tá muid ggéir é sin a thugtamach agus an tólas táhachtach díúisteach an ólas tá táhachtach. Mar sin, cén costas a bheits ar fearr bro stocaí gom le scéil amháin má tá costas €2.60 ar cheire féra. So tá is agan inis go bhfuil péir stocaí nó tá mise chun díúisteach ar léráid nó ar fictúr a tharraingt chun cúna a thuairteoin an aib réiteach. Mar sin duine mé má féarr stocaí. Ní ealaíonn tóir mé mar ecinn sibh agus cuma faoi sin tá an dara stocha mar is péire tá an. Agus si mé féarr stocaí. An príomhrud ná go dúirir sé cúna going an aib a réiteach. So si mé féarr stocaí, is tá is an ghfuil ceiricín acab, chum le €2.60. Mar sin, caihamid an €2.60 sin a riontisteach a geire chuid atá díreach mar an ggéine. Mar an ceist ná, cén costas a bheith ar féarr stocaí amháin. Mar sin, chuir mé ceist am héin an mhodh, luide, méadú nó rionnta seo, agus is rionnta tá an, mar tá mé gur price de féarr amháin áil, mar sin riine mé cethir isteach €2 agus 60 cent. Nis, tá a goit nar tú duine rions go méid an punca dachúlach faoin bunca dachúlach. Smíná mé sinna gan second. Scruim isteach má chórtha euro so dosaí me. Nis, duine mé den rions. Cethir isteach a héin. Céfh dúrú mé an cethir bhaint ó héin, ní mé anna sin íana. So náid agus chuir mé héin a raon sin. Cethir isteach a dóigh nó dóigh riontar cethir, tá cúpa bailach an rá, dóigh riontar cethir san tríthúra. Punca dachúlach faoin bunca dachúlach. 6 riontar cethir sin héan, agus be 2 ceann fácha, agus 5 riontar cethir sin 5. Nis, cá mé seiceáil a ragar mé ceist. Cén costas a bheith ar féarr stocaí amháin má tá costas €2.60 ar cheire féra. Rion mé cethir stoc a €2.60 sin é price péir stocaí amháin tá mé ceart. Nis, gála mé macha sin, agus bogam iad raibh go dtí an dara aib. Nis, suirt an aib céanna, cé acu an margadh is fearr 6 tíléine ar €9.98 nó 4 tíléine ar €6.48. Cé acu an margadh is fearr. So ríist, tá mé chun léráid a tharraingt chun cúna thuairteoin an aib a réiteach. So duine mé mar tíléine a ríist ní gá gur ealaíonn torthú chun cúna thuairteoin an aib a réiteach. Mar ecinn sibh an seo. Tá sam go bhfuil 6 tíléine chum le €9.98 agus tá mé rionnta seo in 2 chuid, duine mé 7 chuid ar dús an feicim mé cén price star an dara cheann. A ríist, tá mé riont €9.98 isteach 6 chuid atá díreach mar an ggéine chun fáil amach céad é price tíléine amháin. So 6 agus duine mé mar chórtha euro €9.98 in tuchad sin, agus má chórtha euro a ríist an táhachtach. Nis, 1 riontar 6, ní tú ná, so sin náid agus chuir mé 1 a raon seo.
90 gríntar sé sin 3 huaire agus beag fuileach a héin chumén héin sin raid nádanig I dearmad an punca deachúlach a chuirsteach faoin bunca deachúlach nar tatú a rins. Lena mé dearnan is sé steach an 90 nó 90 gríntar sé sin 3 huaire agus rís beag ceann amháin fáca agus 80 gríntar sé sin a 3. Mar sin price tíléine amháin nuair tá sé chin corm le 90 euro nach 8. En is kan me vallen maar geen prijs tar cheir tíléine tíléine bháma tá ceir cinn corm le 60 euro cearacha 8. Mar sin duine mé mar tíléine ríist an seo. Níteach agus an corp. Nis. Tá ceir tíléine corm le 60 euro. Rinne mé mar mar chórtha. Cearacha 8. Nis, ríist, tá mé rin 60 euro cearacha 8 isteach a geire chuid atá díreach mar an ggéine sa duine mé mar rins. €60 cearacha 8. Nis. Híon rintar cethir ní tú ná, so chuir tú ná tíos, chuir tú an héin sin earraí. 60 rintar cethir sin a cethir. Ná duine go dearmad ar an bunca deachúlach, chuir beisteach láthraach é. 4 rintar cethir sin a héan agus 8 rintar cethir sin a 2. Nis ná duine go dearmad ar raistlín ceist. Cé acu an margadh is fearr, bhfuil feicim go bhfuil price níos ísle ar 6 tíléine ar 90.8 mar sin siad é an margadh is fearr. Margadh is fearr ná 6 tíléine ar 90.8 cent. Mar sin cid a dálam tú sa cheach sin, caithe tú ceiste léamh go cuaireamach, caithe tú beidir pictiúr tharraingt chun cúna thuirte an oibre réiteach, agus ná den dearma go gaithe tú gul ar ais ag an gceist chun fáil amach ar reagar tú é. An stuff, mar sin.